karlitang Dilip Tokbi aphan apran karmudet abangphu atum aphan sodak pen ingsai nangji pusi ahem asor atum kehang pon. APHLC asong atum dode sangsepin pen vote kerek amei kepadopon. Lakha 19 Diphu ST LA Congress candidate Sum Ronghang pen vote kerek amei kangni. Kardom, pini Pramdam abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Therepo, niphai 19 arni, Langpher ahavar Patradisa, Barerong arong along, piso pangri kedun pen, Joysing Tokbi lapen Maipi Ronghangpi asopo Dilip Tokbi arta ningkan 14 aphan apran karmudet aputhak ingsaivek nangji pusi kehang pon. Karlitang Dilip Tokbi niphai 19 arni piso pangri dunji pusi ahem pen barlo. Bonta ahem nangcheleledet ajok ahem asor atum kachiri chonprolo. Aphi social media along Longnit aroi along kithi arpum theklonglok pensi kithi arpum chelongdunlo. Ahem asor kethan pon atengke Khorsing Tisso asopo Ronjit Tisso along bike kachethapdun pensi ahem chevangvedetlo pu karjulongsi Ronjit Tisso aphan karju patektoklo. Lapen kachethan pon ke Ronjit Tisso si karlitang Dilip Tokbi aphan kapathi anchot ta kalisi ningkan 4 aphrang Barelong Tokbi arong amekar Babu Rongpi lapen Kabon Timungpi asopo karlitang Hukur Sing Rongpi aphanta alanglisi kapathi pusi rong asor karju patektok ahut chekobir pon pusi karlitang Hukur Sing Rongpi apo Babu Rongpi lapen apai Kabon Timungpi atum than pon. Lasi banghini adai kavepin pen apran kedam nangkok apot sorkar pen sodak akangsai pado nangji pusi ahem asor pen sorkar along kehang padopon. Lapen ladak Ronjit Tisso asopo Sonju Tisso sita kacherap do puta chethan pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council akehai CM Tuliram Ronghang aphan sitame kesung kepho ahem asor atum Karbi aron atang pen keklem ponji, honi kecham mate kapangthir ponji aphan kerap kelong ponji aphan choningri pon. Netum apherang ke pen Chandra Hanse, Karbi Daily News. Rong to berong biya do, Rongpi hem biya do, laso biya chodunlo. Amat ajirpo atum anta, banghini bangthom do he, voiphis tame la rat atum anke kecho jun prat etlo, mane la banghini bangthom ne bangphli ne dolang. Lasi, laso biya kecho last lo he, bitem ta bitem lo, alam abangke bitem hoilo. Lasi la sikhor chonam dam nang pu tangho, karni pon ke laso so aphan ke netum adhora kelong ateng ke. Amat laso sikhor chonam dam nang pu. Ke bitem ke sikhor chonam dam ta dukandari ta avelo. Anke laso arni pondetlo, arni pondetlo hem nangcheleledetlo. Anke aphi netum chetheklonglo ho, Longnit aroi si, akechitang si chethekdam iklonglo netum. Oh, netum non kenep ke Ronjit Tisso pen hala Harbo Kro. Pen Sonju Tisso. Sonju Tisso. Bangthom. Te latum angbong ini aphrang mena pini charo sai lason alam do ma? Ave. Lapuson ke ave. Ave. Pen netum apsak ta neli rong, neli rong ara. Neli rong sena dodun. Netum ethe ta kejumi junu ta netum pupi. Alangtum aphan. Agangbura mata. Neli agangbura, dak rong asar iklo neli ke. Lasi lason athak pute, nangthengpi nangchokpi sitame, laso so apap do sitame, nelitum angno le nangvanpi asonte neli ning samji. Apran nang-enpi det nangji pulo. Lasi laso apran nang-enpi det ajoine, neli so apran nang-enpi det ajoine ke pharsi pi nangpo pusi neli ahin pen ke nangpudunlo neli ke. Choningridun. Nangchoningridunlo. Mane. Pen laso netum neli so kethilor ajoine. Nelitum Karbi atum ke niyom niti do, laso keklem nangji non kam pachun nangji aphan. Lasi akhro ta abdal netum ta kedo thektik, thenglang chejor chonvet. Lasi CM Tuliram Ronghang sir aphan neli choningrilo, nangkerapdunji aphan suri suri akardom neli chopi-iklo. Bristibar mati di. Anke Hukurbar adap ke 8 baji lom neli chiri phitlo. Chiri phitlo, anke hala. Patumi di ni? Patumi. Tarik ni lo neli kechiri. Oh, tarik. Tumi bang kelong arni lo, tumi di bang kar damcheng arni bang. Hukurbar arni ta? Hukurbar arni pen. Amatsi ho dak Modon Tokbi hem neli arjamlo, nangtum tubi party cho son rantin phantin kecho. Ne Dilip aphan theklong ma, o theklong tipi mane hala Khorsing atum pen pensi do. Neke vangjuilo, hem vangjuilo, lasi dak Khorsing mar pon tha pulo anke. Arjudamlo anke Khorsing ta bang ave, apiso an ave lasi. Nanghem ak le hai pasi horjun pa phi pite oi to ve ta bang ve pin an ta bang vedet jo. Amatsi hala arloso abang e. Ing amuber bote Dilip muber ke dak ne hem asor si vanpidet pu jalo. Amat nang ke ante arju ne nanghem asor aphan arjulang oi pulo ke alom sung hong chetha pulo. Hala asor lahai abang vanglo ke nangthanlo. Mane aphun abang e la Dilip aphun pensi lunrot ibom kan ibom jalo. Amat lunrot bom kan bomlo ke latum kehang ponlo dukan amna, son sikhor junam nang pulo ke. Phun dak padus nang kolom su, mane nangli dak. Lun arjubom pulo ke neli so abang dunjuilo. Dunjuilo ke inghong bom, inghong bom ta laso phun ahemphu abang avedetlo, Dilip abang avedetlo. Anke la Khorsing Ingti abang vandetlo ahem si. La-ansi neli ta akhobor chelong dam. Ansi tumi dap abang kadap krang longlo neli sang lang dam. Ilong abang ke hadak Tokbi hem kakhera alongsi lang damlo la abang ke. Latum si pondet, PLT atum si pondet, laso redeng si dup hadak abang klangdaklo. Ako dak Tokbi Gamra along neli nanglang thulang. Dak abang ke song manghu pu ladak ta nelitum tipum lang eklem ka. Anke sope nanglerok pen neli hem chevanglo, neli hem usul lason news langlo. Anke, o pai, ne bonglo lake jo choi api ta, lason tangde de abel ajar akam ajar ta dak ta keha bom ru ne sopi abang sang langlo. Anke la tangthan phitlo. Ne pai ne bong ke ne phi arnam pu, ne ha langroi along le palang amoi pusi kipu. O, ante, avelo oi nangbong ke ladak ta netum ta theklonglo jo, achoi api ta lahenlo pu amatsi ke. Anke hala Maising aphan nelitum toidunlo, anke dak Bokolia thana asor aphan phone kurilo. Anke lasi latum si kali pu jalo first abang ke, anke Morsing kroidetlo, kali kali lalo. Amatsi latum si hadak si thana kedamsi ansi manja si puriloklo he mati. Amat a-oso kelong atum abang ke, tumi dik si kelong mati a-oso ke. 3 baji apor ho. Rong asor lang achingdamsi lasi, kethek amlongsi, latum kehumsi lasi. Thana junai dam. Ha, manja thana si kahodai damlo. Lasi anpar le netum la news along chetheklongle pulote laso oso aphan la anta chelong undelo. La anta. Kevar dampo arji anta netum chetheklonglelo. Lasi. Niphai 21 Therepo achiklo, lakha 16, Nomati keparlo, ok kereng, right wing Nihang Ingti arong, APHLC asong atum dodi sangsepin pen vote kerek amei padopon. Laso amei along mei chepahempupon APHLC klembangphu Dhonsing Timung pensi mei chepahempupon. Lapen alohi aman pen chetongdun. Non kevangji Assam Assembly election 18 Howraghat APHLC pen kachetoidun Suren Kramsa sitame chetongdun. Lapen bang 300 amuluk sose arat atum chetongdunsi ardi pidun. Lapen Congress Party along pen ningkan samse ajok bang 30 amuluk APHLC along chingbedun lapen BJP asong along pen kache-okdun atum ta APHLC asong along chepa-okdun. Non kevangji Assam Assembly election APHLC party le haipondet pulote aphrangsi Karbi Anglong arat aphan keklemponji ke 244 article si klemponji puta pherangke aphan nangpachinidun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. Nangkejoindun ke BJP pen 25 do lapen Congress pen bang 10. Lapen non, la non assembly election nanglitum la campaign lapen kehaiponji angring do ma? Nelitum abangke non abangke thekdaklo, nelitum ke haiponvek pusi ning mathalo. Athe nelitum thangnat ta kesungve, nelitum kedo kedam ta dojoi dojoi anta longle, kali nelitum aphan ke nangkehanglok arong tin tame, lasi nelitum abangke kehaiji aphansi mate kehaiponpo pusi ning arong ponlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan pachini-ik tha nanglitum aphan, nanglitum aparty aphan. Rat atum koson son akerap lo nangpajir. Nelitum aphan ke non angko ke kopi kematha-iklo ne hadi. Alanglitum ke la jakong horang abangke nangpidunde, bonsitame alanglitum kematha mate bidi sore abangsi nelitum aphan nangpidun chotlo. Hatipura hithi along Congress Party atum dode sangsepin pen Assam Assembly election kachidodun abangphu Sonjit Teron aphan vote kerek pidam. Mei along bang 100 sose BJP klembang atum Congress along chepa-okdun. Pini niphai 22 Therepo achiklo lakha 16 Nomati keparlopon Hatipura ahithi along lakha 18 Howraghat Congress pen kachitoidun Sonjit Teron aphan dode sangsepin pen vote kehang amei kepadopon. Laso amei along mei chepahempupon Prasanto Bora pensi mei chepahempupon lapen alhi aman pen chetongdun abarim Minister Khorsing Ingti lapen non kevangji Assembly election lakha 18 pen kachitoidun abangphu Sonjit Teron sitame chetongdun lapen abarim EM Ashok Teron sitame chetongdunsi ardi pidun. Lapen thu BJP aparty along bang 100 amuluk chingbidun mate Congress along chepa-okdun lapen bang 800 amuluk chetongdunsi ardi pidun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. Therepon niphai 21 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom lakha 11 Langpher MAC constituency arlo Rajapathar Tinili along lakha 19 Diphu ST LA constituency Congress aparty pen MLA kilik along kachepahaiji ponji aphan vote kerek amei kangni. Lasonsi lakha 19 Diphu ST LA constituency Congress asong pen MLA kilik along kachotoidun abangphu Sum Ronghang aphan kilik along kachepahaiji ponji aphan vote kerek amei kangnipon. Pini labangso amei along bang 1000 sose amuluk chetongdunsi labangso amei Karbi Anglong District Congress Committee Secretary IC Diphu LA Rongbong Terang pen mei chariponlo lapen amei along Congress Party along man kedo kethe keding atum chetongdun. Labangso amei along kaprek kaprek asong ahin pen bang 50 Congress aparty along chepa-okdun. Lapen Sum Ronghang pen kaningje ke Karbi Anglong ke pidong amir ke papu un-elo, non ke ripak arjonsi Karbi Anglong along ke dopo lapen Karbi Anglong jongsi Tuliram Ronghang aphan padobomte hemprek kali, non kedotang council a-power anta pavedetpo pusi alangli ningjepon. Netum apherangke pen Chandra Hanse, Karbi Daily News. Jirikinding along BJP public rally cum election campaign kepadopon athepi lake BJP pen non kevangji Assam Assembly election kachedandun abangphu Rupsing Teron ongdung avote pen kapahaiponji aphansi helicopter tour program kepadopon. Niphai 21 arni BJP public rally cum election campaign kepadopon amei along akehai CM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey helicopter pen nangsunsi mesen pen BJP kachepahaiji alamthe jaipon. Lapen MP Horen Sing Bey lam kejaipon atengke non kevangji election ta BJP si hailang puta jaipon. Lapen bangso amei along kachetongdun MAC Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai atum chetongdun. Bangso amei along APHLC, ASDC, Congress atum pangru pen don 271 arat atum BJP along chepa-okdun puta jaipon. Pini bangso amei along ongdung amuluk chetongdun. Jirikinding pen Francis Ingti, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.